sini kau, di sini. Di sini kau. Di sini kau, Nak. Di sini kau duduk, Om. Apa namanya? Oke. Minuman. Minuman apa? Sembarang mo. Tunggu dulu, Mama. Tunggu dulu, Mama, nih.